Bible study kipan ding hi tak ciangin ah i lungsimte siangtho sak in ah Pasian thu lam nga Pasian thu za dingin ah i kithawi dih a, a gingkhia in ah ken thungetna hong nei ning. Vanglian Topa, tuni in na biakbuk siangtho sungah na tate nong kaikhawm a, nangma thu sinin nangma sungah zungthuk kha a, nangmah telsemsemna ah na tate nong hopih hun hong hisak inla, nong kithuahpih hun hong hisak inla, nangma thu a pulak ding ka kam a gingkhia ding nangma thute a za mimal khat ciat tungah na hopihna hong musak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Tuni February 16, 2025 Bible study tukum a dingin ah a ni guk ni hi in ummawh ing in. Bang thu sin ding i hi hiam cih leh tui thu sin ding hi hang. Tui, i vekin tui ci ni leh tui thu sin ding hi hang. Sawltak a lian nihna sung pen nuai khop mahmah lai, maikal ah zong zo nai lo thei. Damtakin taito ni in ah Sawltak a lian nihna sungah tui thu om maw zong cih theih in ci-in om hi. A lian khatna sungah zong a lian nihna sungah tui thu kigen in ahi hang Sawltak a lian nih tang tua zahna, a neu tua zahna cih dan pai lo zaw in ah a huam in ah tuni in ah tui thu sin ding hi hang. Lai Siangtho pen Sia Suan Lo na Lai Siangtho hong pia sin aw. Phone sungah zong version kim ah om in ahi hang, Lai Siangtho tawi ding ci kei ka kam pan pulak ngun pian ahih ciang keimah mah in hong tawi kei leng hong lem lo ding ahih ciangin ah Lai Siangtho Late 77 tang 18na, Efesa lian 5 a neu 6 cihte a kipanin ah mun nih khawng sim ni in ah, Late 77 tang 18na sim ni. Tuite in nang hong muh ciangin Pasian aw, tuite in nang hong muh ciangin a lau uh hi. Tui thukpite zong a ling uh hi. Efesa a lian 5 a neu 6. Tui pen tui taktak thu le tui i deihna thute sinkhawm ding i hih manin ah hong zaknop mahmah ding hi, hong lunglut huai mahmah ding hi. Efesa a lian 5 a neu 26 le 27. Pawlpi pen paubanna a om het lo a siangtho mahmah in amah Khazih kiangah a kipiak theihna dingin Pasian thu tawh tui-ah a silhsiang khit ciangin Pasian kiangah a ap theihna dingin pawlpi adingin Khrih a kipia hi. Johan a lian 3 a neu 5 sim lai ni. Jesu in a man takin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. I zak, i simkhiat, a humopsa Lai Siangtho i tanciat ading Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in a bangteng sinkhawm ding hiam cih leh, PowerPoint pen kei muh theih ding huateng a nuai ang suaksak leu cin maw. Lai Siangtho sungah tui cih tawh kisai in ah a genna mun khempeuh ah tui taktak a genna zong om in ah, tui a cih ciang tui taktak hi pah in, khatkhatte leuleu ciangah tui deihna gen a, a gen hun om hi. Tua ahih manin ah nam li nam nga in ah tuni sin nuam hi hang, tui tawh kisai Lai Siangtho sungah. Tuivai ah Pasian thuthukte, tui khiatna tuamtuam neite, tui taktak a genna munte, John the Baptist hun le Jesu hun a tuite cih bang, pawlpi hun sungah tuite cih bangin ah genkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah hih tui a kici sungah Pasian thuthuk tampi omna thu masa hong gen zalzal ning in ah. Nambat khatna i theih ding ka deih bang om hiam cih leh, Pasian in thupi a sakte pen mihingte in thupi kisa lo thei mawkmawk hi ei. Pasian la thupi ngaihsut mahmah. Mihingte in hi lel tak aw i cih ding tampi tak om hi. Ahi hang Pasian in thupi hi a cihte pen kuamah in kankuat thei lo hi cih pen gen masa nuam ing. Gentehna, Pasian in ah Adam le Evi te tungah huan sunga om khempeuh, singgah khempeuh na ne thei ding uh hi, ahi zongin ah huan laizangah om sia le pha khen theihna singgah pen na ne kei ding uh ci-in Pasian in tua sia le pha i nek cianga sia le pha khen theihna singgah pen nek het loh ding thupi sa mahmah in, Adam le Evi in hi lel tak aw, a dangte i nek hi lel lo maw hi sese cih dan ngaihsun uh hi leh kilawm ang, Pasian thupi sa mahmah hi. Gentehna in ah Noah hun ah Pasian in ah nang le na innkuan na suahtak theihna ding tembaw bawl in ci-in, Pasian in tembaw bawl ding pen thupi sa mahmah hi ve. Tua hun lai-ah mihingte in tembaw bawl ding thupi sa het lo hi. Bang hang hiam cih leh guah lah zu ngei lo, tui khang cih lah om ngei lo ahih cianga, hih bang hun khelkhel a tembaw bawl ding kikaih kei ci-in Pasian thupi a sak mahmah pen Noah te hun ah thupi sa het lo hi. Khat hong gen to zom lai ning. Abraham hun le Abraham i suan le khak ah Pasian in a suan le khakte tawh kizopna ding thupi a sak mahmah, Pasian thupi sak mahmah pen bang hiam cih leh pasal khempeuh vun at ding cih hi. Numei le pasal bang kideidan maw, numei van le pasal van kibang lo ahih cianga. In thupi het lo tawh kibang e, mihingte in thupi kisa het lo hi. Hih bang a khiatna om peuhmah cih huai hi. Ahi hangah Pasian in tua pen thupi sa mahmah ci ciat hi. Pasian thupi sak pen thupi a saten gupna ngah hi cih pen gen nuam hang. Topa minthanna tang ta hen. A khat gen to lai vet dik ka hia. Naaman hun in ah, Naaman phak hi a kimu lo khempeuh, mi ca et ziau a kimu lo khempeuh pen phak tawh kidim hi. A dam theihna dingin ah Jordan gun ah sagih vei a kidiah ding Elijah tungtawnin ah kigen hi. Ahi zongin ah Naaman in thupi sak het lo in ah, ahi hangah a cidamna dingah Pasian in a thupi takah a zat pen Jordan gun ah hi in, nga vei zong lo, guk vei zong lo, sagih vei a kituiphum ding pen, a kidiah ding pen Pasian in thupi sa mahmah ahi ve. Tua man ka gen nop bang, Pasian hih ama thu hun hi a cih nak leh thupi hi cih pen nang le kei hong dong hi lo ahih manin ah, Pasian thupi a sak khempeuh mah thupi a sak kim ciat in Topa'n mimal khat ciat hong hopih ta hen. Hong paito zanzan ning in ah, upmawh sangin ah, i nai hong cingto ziauziau ahih ciang maw. A dang gentehna khat hong gen lai ning ei. Abraham le a suan le khak khempeuh mah tuni tan ciang dong vun ki-at hi pasalte. A hong Joshua le Caleb, Egypt pana Israel teng 620 kim, mi tampi tak, teng 20 kim sia mai ni, pawlkhat teng 20 kim ci-in ah, mi tampi tak a paikhiate sung panin ah Caleb le Joshua bek Kanaan gam a tung a ve, tua Egypt ah a suakte ka cihna hi. Joshua lian 5 a neu 2 sim nak ciangin ah Pasian in Joshua kiangah suang meitem, meisuang tem hi, hih pen ka lawhsim a lo khial den e. Meisuang tem bawl inla tua pen bang, pasalte vun a na dia na bawl ding hi ci. Suang meitem bawl in, bang hang hiam cih leh hih mite khatvei zong a vun uh ki-at nai lo hi, lamkal a suakte. Kanaan gam lut ding hi ta ahih manin ah meisuang tem tawh pasal khempeuh a vun na sak ding hi a cih tak ciangin ah Joshua in ah pasal khempeuh meisuang tem tawh a vun atsak hi. Tua pen Late Lai Siangtho sungah Meisuang tem pen bualtui suakta a, sehnel gamah bualtui a luang hi ci hi. Maikal ah tua belgen ni-in ah tunin tawm hong lep ing in ah, nidang a Pasian i a hopihnate a hun zui-in ah Pasian in laihto zel ahihna tawm a hel nuam kei uh hi hang. Tua ahih manin ah Tuivai ah Pasian thuthukte hih ci gen, hih ci etsuk leng, Pasian in thupi a sakte thupi penpen hi. Pasian thukhunte ah thupi a sak mahmahte kuamah in ah nial thei lo hi. Page thumna taito suak zal ni in ah tui a khiatna tuamtuamte en ni. A masa pen ah ka gen mah bangin ah Lai Siangtho sungah tui a kici, a kigelhna mun khempeuh ah pen tui taktak a genna mun zong om thei in ah, Pasian thu a genna zong hi thei in ah, minam a genna zong hi thei a, a Lai Siangtho sung hoih takin ah tua tang sung sim leng, hih pen tui taktak a genna maw, deihna nei a a genna maw ci pen a tangah kitel pah lel hi. Khatna, tui cih dena Lai Siangtho i sim, Efesa lian 5 neu 26na ah, pawlpi pen Pasian thu tawh tui-ah a kisiansuah mah bangin ah kisiansuah hi ci-in ah, hih mun san ah Efesa lian 5 neu 26 ah a genna pen tui phumna hi lo hi. Water a genna hi lo hi. Pani, Hindi te a pani, Kawlte dia yi a genna hi lo in ah, Pasian thu gospel a gennopna hi. Peter masa lian 5 neu 25na ah, ka hong hilh uh lungdamna thu a cih tua lungdamna thu a gennopna hi cih pen Efesa lian 5 neu 26na ah kimu thei hi. A tangah sim lehang, kiciansuk pah lel hi. A nihna, khawn khong tui, let sungah kipia tui cih koi tengah Lai Siangtho sungah kimu hiam cih leh, Johan a lian 4 neu 4 pan 42, a lian 7, 37, 39, Mangmuhna a lian 21 a neu 6na sungah, thu um mite sung pan nuntakna lui tui luang, lui tui luangkhia ding hi. Thu um mite sung pana nuntakna tui luangkhia ding a cih pen a dang a genna hi lo in ah Kha Siangtho a genna hi. Kha Siangtho, amau i sung pan Kha Siangtho a om lam pen mite in thei ding hi, mite in mu thei ding hi, mite in nuntakpih thei ding ci a genna hi in, ei tui, water a genna hi lo hi. Bang hang hiam cih leh, mi khat i nuntakna pan tui tua ci luan suk gawp, luang au au, luangkhia buabua ci i bang om thei lo ahi ve. Deihna nei cihna hi. Tawm khat i si gen lai lehang, Jesu le Samaria nu tuikhuk ah kiho hi. Bangci kiho? Tui tawi dingah hong pai tua Samaria numeinu kiangah Jesu in ah, tui hong suah in, tui hong pia in, ci hi. Tui hong pia in a cih pen tui taktak a genna hi. Tua leh Samaria numeinu in, nang Judah mi hi a, bang hangin ah kei Samaria numeinu tung pan tui dawn ding hong ngen thei na hi hiam? Judah te ngeina kingen thei lo hi. Samaria numei khat, Gentile te khat in ah Israel minam sit khat pen tui va pia thei lo, an vak thei lo, tuate sungah sungtum pusuak thei lo, an nekhawm thei lo, amau ngeina hi. Ang Jesu in ah Mosi thukham a palsat tawh kibang ahi ve. Tui hong pia in ci, tui taktak ngen hi. Samaria nu in ah bangci bang ken tui hong pia thei ding ci a gen zong tui taktak hi. Ahi zongin ah ken kong piak ding tui thei na thei kei hi. Thei hi lecin na lungdam mahmah ding hi ci. Kong piak ding tui thei hi lecin a cih pen tua tuikhuk a tui hi lo leuleu in ah Pasian thu, nuntakna thu hi leuleu hi. Johan a lian 4na sungah tui a genna pen nam nih a genkhawm hi. Nuntakna Pasian thu tawh zong gen in ah tui taktak tawh a nin genkhawm a, a Lai Siangtho tang hoihtakin sim lehang, tui taktak bang hunah kigen a, tui taktak lo bang hunah kigen cih pen kitel mahmah hi. A thumna, tui tampi cih pen koi Lai Siangtho munah kigelh hiam cih leh, Mangmuhna a lian 17 neu 1 panin ah sim lehang, a mun hong sim citciat ning ei tua pen. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 17 a neu 1 a neu 15na. Tua ciangin hai sagih a tawi vantungmi sagihte sung panin kei kiangah khat a hong pai a, hong pai-in gun tampi gei-ah a ding a paktat mahmah khuapi gimna a kipiakna zia ka hong lak hi. Gun tampi ci-in ah Mang Lai Siangtho tawh hiah ka phone mah hong zang mai ning in ah, Lai Siangtho tua dan tawi leng la bu tam lua ta deh siang maw. Mangmuhna a lian 17 a neu 1na, gun tampi cihna sungah many waters a cih ding, tua kammal i zak ding na deih ka hih manin ah, Mangmuhna a lian 17 a neu 1na hong sim ei Mang Lai tawh. Then one of the seven angels who had the seven bowls came and talked with me, saying to me, "Come, I will show you the judgment of the great harlot who sits on many waters." Tui tampi tungah a tu ci hi. A neu 15na hong sim lai vet ning in ah, ei Lai Siangtho tawh hong sim masa ning ei. Tua ciangin vantungmi in hong gen thuah lai-a, a paktat numei a tutna gun tuite pen minam tuamtuam, paunam tuamtuam a zang mihonpite ahi hi ci hi. A kician lel mate, Mang Lai Siangtho sim kul nawn kei. Hih tengah many waters a kici tui tampite tungah a tu a paktat numei cih a gen pen tui tampite tungah a cih a khiatna bang minam tampi a genna hi ci-in ah, Mangmuhna a lian 17 a neu 15na ah tui tampi a khiatna gensuk pah hi. Tui cih pen den a ka gensa mah bangin ah tui taktak a gen hun om in ah, deihna nei a, tua tui pen tui taktak hi kei in ah, deihna nei hi ci a gen nopna munte ah a khiatna definition tawh gelhsuk pah hi. Tua ahih manin hih Mangmuhna a lian 17 sunga tui tampi, many waters ci a genna mun pen hih i dawn theih tui a gen hi lo in ah, leitung mi khempeuh minam tuamtuamte hong kikaihkhop a genna hi a, hih mun sungah tui tampi a cih pen minam tampi a genna hi cih pen kitel mahmah hi. Ahih leh tun tui taktak a kigenna munte en ding hi a. Marku lian 1 a neu 8, 9na sungah tuiphumpa Johan in ah Jesu pen tuiphum dingin ah hong kithawi hi. Jesu in zong tuiphumpa kiangah, "Kei hong tuiphum in," ci hi. Tuiphumpa ut pak het lo ahi ve, bang hang hiam cih leh mawhna nei a, mawhna pan a kisik kik mite bek aman tuiphum ahih cianga, a Jesu la mawhna nei lo, a mawhna pan a kisik kik ding zong om lo. Ahi hanga hong phum in ci mawk in, tuiphumpa Johan in nial hi. Hih mun sanah tui, tuiphumna a cih pen tui taktak a genna hi. Minam tampite a genna zong hi lo in ah, Pasian thu a genna zong hi lo in, Kha Siangtho a genna zong hi lo in ah, tui taktak a genna hi. Tua pen koi ah phi kimu? Jesu in bang ci, "Hong phum in ka cih ciang hong phum in. Midikte gamtat banga gamtat ding kilawm hi lo ahi hiam?" ci hi. Tua ciangin ah tuiphumpa Johan in ah tui tampi a omna mun Jordan gun ah Jesu pen tui sungah phum ahih manin ah tui theh lo in ah, tui tak zong hi lo in ah, tui sungah tuiphumpa Johan in ah Jesu phum hi. Hih mun san a gen tui taktak hi cih gen nuam hang. Tua tak ciangin ah i Lai Siangtho simna i Johan a lian 3 a neu 5na sungah 4na pan pan ni. 1na pan pan suk lai vet ni a, bang hiam aw? Nicodemus in Jesu kiangah kuamah theih loh zan sim pai, zan sungin pai in ah thu dong hi ciai ve. Amah bang hang hiam cih leh amah thukham hilh sia khat hi in, ei siapi khat in ah sia lo khat thu i dot dih pen kipeih het lo ve maw? Ama sanga za neu zaw hi puput ve, Nicodemus sanga Jesu pen za neu zaw ve, ama i muhna ah. A Jesu thukham hilh sia lai lo, lai thei a minthang zong hi lo. Ahi hanga lamdang sa in ah, tua thukham hilh sia khat in ah, Jesu kiangah zan a kuamah muh loh laitak a thu va dong in, Topa aw, mi hoih khat na hih lam ka thei hi, kong thei hi. Vantung gam tun theihna, Pasian gam sung tun theihna dingin ah bangci gamtat ding ka hi hiam ci-in ah ama a dingin dong hi. Amah vantung gam a tun theihna dingin a dong ahi ve. Jesu in a dawnna Nicodemus a ding bek dawng lo-in ah mi khempeuh a ding dawng hi. Tua dotna le dawnna pen kilamdang peuhmah ei. Jesu in dawnna bangci, mi khat peuh, i vekin mi khat peuh ci ni guai. If anyone, mi khat peuh in ah Pasian ukna sung a lut nop a leh ci. Tua mi khat peuh cih pen Nicodemus zong huam in, tua hun lai mite zong huam in, tuni a nang le kei zong mi khat i hih leh hong huam hi. Mi khat peuh vantung gam Pasian ukna sung a lut nop a leh tui le kha tawh a suak kik pelmawh ding hi. You must be, he must be born again with water and spirit ci hi. Tua ahih manin ah Nicodemus in lamdang sa hi. Aman ama ngaihsutna ah a picingsa khat pen a nu sungah suak in ah bangci bangin ah suak kik thei ding hiam ci-in ah taksa ngaihsut hi. Ahi hang Jesu in bangci, taksa a suak mite taksa a suak a, kha lamah suak mite kha lamah suak hi. Lamdang sa ken, huih pen koi pan hong pai, koi tengah khawl ding cih kithei lo hi ci-in ah Jesu in hilhcian hi. Kei bang naukap ciang hih mun pen ka sim hun om thei zel hi. Taksa suakte taksa suak, kha lamah i suahna ding ci-in ah Lai Siangtho munah ka mat hun om thei hi. Tua ahih manin ah hih mun sungah tui a cih Jesu in, tui le kha a cih pen tui taktak hi ding maw kha, tui le kha a cih pen hi, en to lai hi lehang. I hun hong cing to vat kha leh tampi kantan ni in ah. Mate lian 28 a neu 19-na ah Jesu in ah note khempeuh a nungzuite a genna, leitung khempeuh ah vak kawikawi unla mi khempeuh keima nungzui, keima tabeh, keima i mi, keima nungzui mi na suahsak khit tak uh ciangin ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un ci-in vaikhak hi. Tua Lai Siangtho mun pen pawlpi khempeuh in ah kiman in ah, pawlpi ka cih tak ciangin ah RC, Tuiphum, AG, Presbyterian, Methodist, Lutheran, UPC, pawlpi khempeuh tua Lai Siangtho kiman in ah thu-um mite tui sungah phum hi hang. Bang hang ka gen nopna bang, tua mun pen tui taktak hi cin mi khempeuh, thu-um mi khempeuh in ah i Lai Siangtho i let dan kibang hi. Pawlkhatte bel tui a theh zong om, a tak zong om. Ahi hang amau a theh a tak uh hangin ah tui sungah phum mah tawh kibang hi ci-in ah equivalent in ah a ngaihsut uh ahih manin ah zang uh hi. A Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min le Jesu min tawh bel hilhcian man kei ni. Tui taktak in ah kingaihsun hi cih pen tua a gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Jesu pen a sih khit tak ciang galkap mangpa in ah a pangpi, a nakpi, teipi tawh a sut a leh sisan le tui hong pusuak hi, a nakpi pan. Tua a nak pan hong pusuak sisan le tui pen, sisan pen sisan taktak hi, sisan tuh hi lo hi. Hong pusuak tui zong tui tuh hi lo in ah tui taktak hi. Aw, ama nakguh sung panin ah tui bang hang pusuak thei hiam i cih leh, nang le kei sungah zong tui taktak om hi. Mihing khempeuh nuntakna sungah, i sungah sisan sangin ah tui tamzaw hi. Seh thum sungah seh nih pen tui hi. Mi khatpeuh pen an ne lo in ah kha nih kha thum bang an ne kei zong kinungta thei hi. Ahi hang tui dawn vet kei leng pen kisi baih mahmah hi. Galkap luite na gen tak uh ciangin ah gal sungah, gamah gal a kap tak uh ciangin ah an nek ding om nawn lo, tui dawn ding zong om nawn lo tak uh ciangin ah cih dan ding kithei nawn loin i zun kidawn hi ci uh hi. I zun a kidawn. Kei bang kha khat sung zun dawn ngei ka ve, zing zun hi in cik lela peuhmah in maw. Hong genten zun i dawn ciang kitawl thei lo, kihat mahmah cih ciang. Zing zun cik tak khat bel kha khat sung dawn ngei ing. Na sin kei bel sin vo. A dang kong gen thei om, a hat lam zong ka gen di tam kei in, cik peuhmah cih bel gen thei ing. I sungah tui tampi tak om ka cihna hi. Jesu nak panah a luangkhia tui pen Pasian thu zong hi loinah, minam tampi genna zong hi loin, Kha Siangtho genna zong hi loin, tui taktak genna hi. Sawltak a lian 2:38, tua khit tak cianginah Sawltak a lian 8 neu 12, Sawltak a lian 8:36 i cihte, Sawltak a lian 9, Sawltak a lian 10, Sawltak a lian 16, Sawltak a lian 19 ah thu um mite Jesu min tawh kituiphumna a genna khempeuh pen tui taktak ahi hi cih pen tuninah ka gen nop bulpi hi. Hun tawm vei sung ya upa, senior upa Kam Ngaih Lai Siangtho a phisian kha khan lo a neih hun tawm na ung nei ai ve. Min zong interview inah bawl zel inah Pasian thu um mahmah ding, tui zong kiphuam nuam mahmah ding, ang sehnel gam hi ding inah, tui om kei leh bangci peuhmah diam pu aw ci a kidot a leh Pu Kam Ngaih bangci, mihing a omna munah tui om lo cih bang om thei lo hi ci ziau veve maw? Dawng siam sa mahmah ing tua bel a Lai Siangtho mat zong kul lo ve mate, mihing i om nak le tui om lo cih bang om thei lo hi cianga. Tua inah ka gen nop bang tuni a i tentan bulpi bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah tui cih a kigenna mun tampi tak om a, tua tui a kigenna munte ah hih tui a kigenna mun in tui taktak gen hiam, deihna nei a gen hiam cih pen hoihtakin a Lai Siangtho tang hoihtak i sim tak ciang tui taktak a genna munte ah ensuk leng kitel pah hi. Tui taktak a genna ahi lo, deihna nei a a kigenna munte ah kitelsuk pah, a tu a tang mahmah kitelsuk pah ahih maninah mimawh khat a mawhna pan kisik kikin a mawhna kimaisakna dinginah a kituiphum ding pen kua hun pan kipan hiam cih leh tuiphumpa Johan hun pan kipan hi. Thu um mi khempeuh ama kiangah va pai-in amah tui omna, tui tampi a omna munah om inah tua thu um a mawhna pan kisik kika thu um mite a kiphum thei dinginah tui omna gei-ah om a, tuiphumpa Johan hun pan kipan hi. A mawhna kisik kik, a mawhna a kimaisak theihna dinginah tui kiphum ding pen Pasian inah lamsial nasep a sep ding a sawl ahih maninah tuiphumpa Johan hun pan kipan hi. Pawlpi hun tak cianginah sawltakte nungzuipite hong makaih to a, tuiphumpa i lamsialsa Jesu Khazih Honpa Gumpa in sangtatkhiatna a um mite a mawhna pan kisik kika a mawhna a kimaisak theihna dinginah kituiphumna Pasian thukhun ahih maninah hih pawlpi hun sungah mawhna pan kisik kika a mawhna maina dinga kituiphumna pen tui taktak hi cinah sawltakte hong makaihna hi. Ahi hang hih tawh kisai inah tui a cihna pen Pasian thu a genna mun om thei zel a, minam tampi tak a genna mun om thei zel a, tua a genna mun le tang khempeuh ah a deihna kitel pahpah hi cih pen tuninah i Bible study bulpi hi. Maikal tak cianginah Pasian in hun pha hong piak a le bang gen ding i hi hiam cih leh Jesu a thatte bek Jesu min tawh tuiphum ding hi cih bulphuh inah tuiphumna, Jesu min tawh tuiphumna, kua tengin Jesu that hiam cih tua lamah thuk lut sawm hi hang. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ni.